ອັນນີ້ມັນລັງມួយໃຫ້ກັນເຈັນດຽວເກເນາະແນ່ນາເກຊ່ວຍໄດ້ຮຽບອ່ານເມືອບ້ອນໄສເຕະບ້ອງນີ້ຢູ່ຕັ້ງຊ່ວຍກັນບາດຫມູ່ບ້ານຈານຍົມບ້ານຍໍຕອນສູກອດຈັ່ງບາອັນລາວນີ້ຫັດດັ່ງໄດ້ຍັງໄມ້ຈະມາເຕະບາຄັນຊາເຕະບ້ອງນາຈານຈະມາຈັກກະດາສະລານນີ້ແດ່ບ້ອນຈອດປະກັນເກນະຄະບ້ອນດໍາໃບຕຽນຕີເກຫຼືກໍດໍາໃບອ້າຍທາງມົນຕີອັນນີ້ອາດຈະບໍ່ປັດສໍາລັ
tới phật viêm cất rừng lối bông mà tay mình mà thơm hay spray chăng hay thế cô là vay mà nó sắc cái sông to hay mà chăng hay mà chăng riêng mình spray chăng chăng hay miền ôn anh phát cái pi mau của mang chỉ mới ở trong ở địa chiêng lan nữa bông buồn chiêng bông bông buồn chiêng nó cha à ca đại cần nước cát lan nó vì chồng vì riêng ấy đã đào sạt vì chồng vậy á đâu bây giờ mà hay nhưng mà cho mà là bao nhiêu ba chân mà thật ba chân máu lịch nè nó rất áo nhôm hay nhung cái tinh đại cam bơm chè hay ngày cam anh chưa mà lên anh kia ngày cái đá mọc lôi mà khá nhung te nhung mớ te nhung mê mãi nè te nhung mà ngày cái đá mọc lôi cái te cam chơi mà đau rồi cái te cái quay mến cha anh là hăng mà chia mà anh rồi mà cái mai tóc cũng là hầu là tia sai dùng nơi nước này anh miên này chỉ nóng khô ra mặt cây đầm miên nhưng mà nóng khô mà anh vâng không rồi cô ấy mình đang tập luôn mình đang đặt khay lý thằng pe ông thế mà từ làm cái màu tơ giả khay kì ôn đã sắp nè đây ôn nhưng mà nơi nó còn chân một bòi thế ôn nhưng rồi ngày anh dịch muốn mà thay tâm máu bồ chân và chân xa thế nhưng mà tân miên đấy bồ chân ở con chân ôn say và dùng tam ôn à là đây nâng ngay hà prey mất nhóm mà nhà xa phơi miên cứ ban trâm đã chu nằm nâng cái đôi chưa prey mất ở ban khơi ไอ้ทางนะบอมันเอาไปใส่อะมีอะไรซอวิมเอาแก่แก่ไอวิเอาทำได้วิมันเต้าบอมันเก็บทางไอ้ยมมอไอ้เวียยังมากับเพลียงกระดามบอกได้ไหมเมื่อบอกยังพามเนี่ยไอ้มาประเดี๋ยวเคลียร์โอเคไอ้ตอนนี้ไอ้วิจัยมัดที่ไหนเจ๊มาเจ๊ไงไอ้กระดามบอกเจ๊ลอยไอ้มาแทบไม่ทราบวิยังไม่ได้ตำเนียตำนองยังไม่ได้ตำเนียตำนองหนึ่งคืนเต้พี่มึงไม่แปลตำนองตำนองไงยังแปลตำนองตำเนี่ยปุ๊บมาวิเต้ปุ๊บมาวิเต้จีมาแพะยมนักไหนรบอันคืนพักซีมุ้ยคืนจังก็บ้องตำทัวร์คืนเตี้ยตำทัวร์เรียนปีไงเต้ตำทัวร์คืนบ้านปีไงนั่งไงแต่เบียร์มีแปะโพลมียมตำอ่ะไอ้จอมมือเพชรน้ำเมียนบานไอ้น้ำมือเพชรแดงไอ้มาแจจูนยมตื่นเตี้ยติมาแปะเพชรไม่ทำเบียร์มึงแต่ไงไอ้น้ำมือโยมือโยตื่นยังไอ้คืนเบียร์กันเจอมีตำอ่ะก่อนจ้าเบียร์กันเจอมีตำอ่ะยังไม่ก็แกไว้บนนั้นไม่คือสมโตให้ยังมันปัดไอ้จังไอ้พักเตี้ยเต้ายังพักไม้มันแดกนี่มันกระดามมันห้ามมันไอ้นั่งหายไปตั้งเรานี่ฮะปนใส่เมียมาพัดดังตะข้างสมัติกิจไปเอ็มคนนี้เยอะเนี่ยเมียยังเต้ทำมาโต có phải ai miền tây âm có thay chứ có tệ nhưng tệ thật có tha ở nhóm tập đang lại quật tư bạn ban mau tê anh hỏi nhỏ miền ai chi tê bo bạn nhóm chơi tập anh miền ai lệ nhóm miền trai cái là chặt khang quật o cô na hà prey mất đang ai à lão đi hà nhóm mặt đang thay dừng bậy dừng mà tê na prey mất hai bà tam ca để nhóm ban call tàu bà มันไตรนกไปอ้ำบาไปอ้ำกรองสไลด์พ้นบากระทาโซมอยมันดูสไลด์นี่แต่ดาเปียกอะไรก็สั้นบาแต่ดาเปียกอะไรสั้นสั้นจังชอบมันดังทากลางฉบับคางไอ้กีเธออย่างไม่อย่างไม่ยอมมาดังเต้นี่คือตามกาบาแต่บานกดรายรับรับคือโซมอยเนรีได้จีกระทามาจ้ามาจ้าบาได้รุ่นเต้บามาจ้าบาได้รุ่นเต้แต่ตราบานประมาณกับเพียงก็คือโซมอยตะพนังเหนืออะไรก็ไอ้เหล่านี้คือคางไส้กระมีในจีเต้จังจองสู้ตะบองบองสมัติกายวิ่งเตยยิงมีนบิดเทียนกาหรือก็ยิงมีนหมดชูบายไอ้ชุยดอกกดวิ่งเต้บาหรือก็อ้อยกระโรงจำบาหมอโตดุกแต่เหล่านี้คือสังกัดบาอัดมีนหมอโตดุกเต้ให้ก็เหมือนมีนตะซีได้บาเมียนนะตะซีตะกี้ตะซีกี้ตะสก็กี้กี้มันได้แต่ดักวิ่งเต้ตะกรองดีจังจองหยิบเรียบสู้ตะบองท่าตาบองมีนหมดชูบายไอ้ดับใบกันท่าดอกผิวเกาะคราวแต่กดไส้ยมหลังหายไอ้ชุยโรคจุดเด็ดช่วยกดเนี่ยบายิงเป็นวิธีการไอ้ที่บ่าปีโปรยมเนี่ยซาเปอร์มิ้นยื่นอัดหินดักไอ้ประเด็จดาที่บ่าเฟลโลเวียเต้าอยู่เรื่องไอ้เซนยังไงไทยจอดยื่นตัวอยู่เรื่องไอ้เซนบ่าจะงัดเชียร์สายพ้องให้ขนมกาแต่ก็ดำปิ้วนี้คือส่งไปบองสม
bạn cách bà cứ chui cất bà chui rong chân chỉ thưa cất ba mùi Danish ba mùi da à mùi chi nick ba đục ngày môn đường hai niệm quầy ba hiền nặng chẳng à chẳng mấy nay thả đèn cơn này bị mút mót rồi nè chăm mẹ tiên nó mấy cái ở chùi vừa chơi tới khnia kê con cháu nó đang ở đằng kia chắc hay lao giống mấy ở lao robin ấy chi thế ba miên ấy chi tâu cái lên ba mặt cách thế ba ở lao phôn anh trong tem thì mày cái đá một cái tay mặt cái thằng mặt tem mặt đây cái thằng cùi nè hai bay âm mặt thằng láng cái bẹt lại đây thằng mau giang vậy bị ra tiền ồ hai đứa bay mà tôi nhưng pha bên ao bóng cái gì đây mất cái giờ khai bay âm mất tem mất chơi chơi hay hát khai tư là những pha bên ao bị đăng là những pha giang tiền đấy giang ok đây ngay bà mình khai phê ấm lưu tra này kia mình không bà kia mình đây khó đó là bì kì khó hả nâng dự rừng bỏ kì thế hả nâng rừng bỏ sử mặt kích đi bà khó trâu bạch bạch miền ta sử mặt kích đi đà lục đăng chẳng bong kháng phê ấm bà kiểm xe cứ bong ai cho tôi lưu hái bà cứ đi cứ chia sầm đây xin bỏ kết bà chia sầm đây bỏ kết bà chẳng bằng coi miền cáp hiệp hoa mình thế nào bỏ bốn bà cất ăn mò thế nhưng khó prap cơ rối à bà khó rối ấy bong mà cất thà oi mình được say cả chi bà rô mà châu bài chi tàu cái lạnh cất bà ta đạp hiệp đăng được lạnh cất bà anh chăng anh đang nhom mà đăng cái bà anh đang ọt đăng thà về thiên ca bong trao thơ mây mây anh đang nhom mà đăng cái bong bye bye alo phone trai miền ấy chi tàu bà à lăng lăng tôi mua một thứ nữa thứ lăng thứ sai ô mà tôi lấy bao vậy mở mở lăng quá chăng em chun tôi có bán đấy dân thơ chia cái thao vào đây vào đó chặt thưa ấy dân thơ chặt thưa tiếp mà ấy công dũng tại dũng nước chấp hết nhóm thế lại ba ngày muốn like mọi ngập chập phê ba cái dương tập phật si dương ọt miên cái tha ni dương mò anh đây đó là pi bom rập an cái bom nhưng mình đang là kinh chân nè hay công được cái vài nhóm men nhưng mà đang mình đi dương bình mới chặt mình kia mình khơi coi tầm một nâng nâng tê nâng trăm tờ rai ra prap cái này sao mặt cái tàu nè nè ngay bà phôn dương mơ chán á bà phôn á là hai bông rồi đau vẹt bật đi nè nó rưng bọc kì nhưng mình đăng thì hay phật tăng bì mong mắn mọc buôn chiêng bà phật mọc buôn chiêng hay clam sạch ấy kì clam không đi tới từ bốn nhưng mà đau mình ấy clam bì mình là trây thầm bà nà tê đập bên bà đau cái tinh nghiêu thầm bà nà tinh nghiêu mà chẳng sâu tơ cái nhỏ bánh nhắm tê cô lên thầm bà nà nhưng mà nó thầm mình lại cả nắng chì chơi chẳng tự bây giờ mau tê bông để chị chơi chứ không prom tôi theo tôi bỏ nhưng việc đang thì vì chơi anh chăng vì đang vì tạ cái liên nhiều máy cho lát hay nhưng đại sư qua môi đang nay sư qua tâm mà đã tên phụ mà vì rồi thì đã rob an nhưng chăng hàng một phát thầm mà na chăng nữa hay bây giờ bị cái rob áo nhưng của việc này bây giờ cầm đáy vì cầm áo nhưng giấy tiền đang anh ấy bây giờ mất nhóm mình đang tha này dạng bạch dạng ma thế hay có sau rap nhom để sa bờ miền bao phố này bờ sân này chỉ miền ca bưng bẹ đôi chỉ ôn say chẳng còn thằng còn miền này chi hà sau mấy nhom nước chun tàu cả lên bà đặc biệt bình đằng chẳng nhom chun bán nộp pe để cất sân nộp phố sau mấy nhom chui bà nhom mình men tới chết đằng ấy tận đằng chun ấy rương rau ấy tràn thế nào bao phố mà chui xe chui chia sai phóng để đáy em thế này này tâm đó rồi mà nhỉ chẳng miền này tha bà cầm oi cất thắng à bong sạt che cho họ tên á bảo bố na chẳng rương ní cư miên tại sầm mặt kích bà chỉ mùi đường bồn sấy để cất cọ rương hai đây mấy nước oi cất tập đăng tàu cất anh ấy cất tiêm ti ở dương chun tàu cái này đặc biệt và đắng khi ông chun ban tầm nắng đấy bố na bà bố này chỉ lan chỉ một tô ấy tật oi pros này đục mạch ma pu mai đục anh đang chăm tê hao tàu nữa bà hơi co khi ông mình đang tha khang nó có ba rồi cả khang mình tray yết thơ rồi cả
chẳng dây chăm tới sự mặt kịch mà mình đang thà dạng bài mà tế bùa nhầm bàn call từ cốt cốt rạp thà oi bà ôn sấy tàu cái lệnh cướp và ní cứ chỉ cạn đây bà bà hằng xá mà tổ kỳ thập bà hằng xá đòi chết tần nà mà cứ miền chết tần nà thà quấy cứ đạo đó bạch dương hộp ấy trầy cái còn trầy giờ mong rồi cả trầy bắt tết miền trầy ở vậy tao đây chúng ta đào phim mới gặp miền trầy ở trầy nhiệt dơ nè ngó hai lần trầy ở trầy phan ninh dơ nữa chiên bằng đằng ảnh trầy phan ninh chiên tây tây bắc hai lần khi đào rộp ăn khi đi tăng phát tăng bị dột mau cái nhom tập phát tiệt tây bông tây hào nhom mà miền chạp miền tây tặc o thì hộp trầy mới tây bắc ca chả nó trầy bị slot miền ấy trầy bắc thầm lên nó thạ nó na bông mà hộp sạch cả đó vì ai bắc cả cút đấy chắc na mình cả cút đấy vì làm bài chỉ biết ông làm áo nhom mà vô lọt mà áo nhom ai chênh tại trong dây thay bờ ba hộp sạch cả đó vì ai bắc cả cái cút vì ai hộp đó vì ai khla được khlang chứ nghe na hay như một số cái chắc phải riêng nhung nè hay để riêng hộp trai sao trai với đôi mày trai cai chứ trai cai ở miền để chẳng nó bổn bong với phía mực luôn này chứ na trai mà cai hay có miền nhiều quá tao trai mà cai hay miền nhiều thì hay nhiều có vì ở trâu mày bờ crom vừa được slow để crom mất nè bờ crom vừa được slow nhiều ấy sạt slow để bảo phết sạt slow để trai nhiều crom hay đôi mà khla chứ đấy mà tiếng lan có mau tới hay đôi pe hộp đồ cai pra hằng xa nâng về bà hộp sạch cái anh ấy vì ai cá chứ cái và ai người ta bắt cái cua đấy nghe với ai cua đấy chừng đầu thế anh ấy hộp tray hộp bì thế mới còn đầu chứ anh ấy cũng đăng thế này anh ấy ta bộ này vậy đi lâu bọn tâm dây cá bắt bộ là ngay lâu bằng chun bộ này đặt đạn ní pe âm crong đấy bộ đấy quay đẹp bộ này trong đăng trong y na anh dây y rai rap ấy nó chìm niên gì chứ bà bùa lục miên tu này tin được smart cái bầm rơ bị chia rót rót phong ôn nam miên tốc lầm ba miên cái tha miên panh hai ba chìm đẹp chuột ba chìm đẹp chun con ấy cái tha ấy pe âm mô tầng lán có kim bằng khai đây vậy cái này cái miên đây trao khai bằng kim khó hà nâng mà ta cái khó hà nâng đường bập kia này chặt chay mà đừng chết lời cho mà ừ, chúng ta chơi tập bong lệch mấy gì bong thì nó ngay nên anh không phải ấm cái nâu tầng oh coi sru là ở từ vô và chuồn rồng rồi thôi chó là chó con chó là chó thôi cho tao hãy chuẩn bị xua cận và lâu nay cứ dương bàn chuồn cận màu hái hay dương ngập đằng thà hay dương mạnh mà thế đôi nhóm bàn chuẩn bị chuồn nhé thật trái với slow đấy mà bàn tập ba trái cà chứ dương ngập đằng cái nào bảo bổn á hay dương ngập đằng trái miền là trái slow đấy hộp ba trái cà lại to bong và ăn thịt chát bằng cô vầy mà mốc đi chả rắc tì đắng bong nè ở cùng